Cening Datu Bharata. rasa gargita anaké ditu. Yén monto saja, danuné toyan yéné ening agung. Ibi pada gargita yéné tetadahan. I Kedis pada liang ya. Ring tepining danu pada ya mauji. Tur maning sakuéh sarwa dewa sané mawarna-warni. Kéwala dadi tan sida amuah yén anaké kemayu. Méh-méh bakal ada anak malaksana sing muah bakal ngugeng danu. Kéto, kéto, ya, Bapa. Iya, iya, mangkana teka pira sira Batari Danu. Angujaraken saraning gita pinuji. Lamakana sida angwijilaken ikanang sato aremi mara wénten ing danu. Wak wajra ri pangastutinira. Sigra! Ayo, ayo, béda ri karaman diri. Sini. Bena tabuan sirah. Mula bena pangapekané anaké. Né jani ada pangiring marina. Kemit-kemit danu. Asing-asing ada manusa ané malaksana utak maduk, ané malaksana tan becik, unang-unang ada. Yén kadi asapunika durus singgih Betari Ampur-ampur, wangiang titiang jaga kemit kawéntenan danu. Aduh, yén mangkana énak pada sakit. Sira. Udah, sisi aku gitu bersama. Lapanana pakat sira Betari Danu Angling di kanang danu. Enang panayan ayan tapi panayan musi manut dari luar danu. Sia. Yen mangkana enak pada luar ya. Sia. Wah, yen bener seru bapak. Kita satu tabuan singa aku kita. Wah, yen mangkan agung dosa kita lagi. Wah, tandang larang. Jadi, Yén mangkana juga anak yayat kita pasrah. Wah, sidang satu kita. Sigret. Kakincel netra ida sira Gusti Ngurah Bambang. Matemang uter beliau. Rimangkana tumedun pasira patarikan. Uter. Gusti Ngurah Bambang pringanika. Ayu, ayu jara berkas, ayu jara usul. Nara ana satelu mangluwihaken geleng yaya. Sing jaga musuh ané ngalah musuh di paukuran. Siapa karya ayu mesrana sarwan. Alekang kinawi alekang itu nisuka. Buah pala laksanan ngurah. Jelék laksanan ngurah. Mawi nang ngurah kesmet. Wan yai tabuan sirah pekadin anak ibu pemerintah. Iya, iya, karena teka biru wéh siru betanda. Singgih. Nawang, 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 titiang. Tuan iten sida titiang ngerep. Keberah mati ati. Ampura, ampura titiang, ampura. Yén kangkat durus, durus suéciang titiang, suéciang. Aduh, Ngurah Bambang. Né jani manira bakal namanang déwa kéwala. Wéh akena sojar sira Betari Danu tekap jana kabéh. Durus, durus, suéciang, suéciang. Ori wau mangkana kalanira. Sira Betari Danu nungalaken ikanang mandel. Ikaning sastra usada kagelar. Lamakana sida maka jati mula. Sida lumihat sira Gusti Ngurah Bambang. Sida. Nawang, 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 titiang. Ampura, ampura kawéntenan titiang, ampura. Durus teleng-teleng titiang pawecana. Durus. Ngurah Bambang. Ayu pakita angawé piutaning jala dara. Prana pinaka panguluning urip. Ayua pungita angawé cemer ikang danu. Malarapakena nangun saketih lokabala. Atma ketih, wana ketih, katekaning dana ketih, pinaka panguluning tirta amerta. Samakadi. Om Santi, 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 Om. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan kolaborasi dari Sanggar Wahana Gurnita, Kota Denpasar.